je guru penceramah tuh kada boleh mikirkan amplop. Beliau aja nyambet jadi kau belikan. Karena amplop itu sudah dipikirkan panitia sudah kada usah. Ulun minta maaf lah selama penceramah kada pernah makan duit ceramah sedikit pun kada pernah. Selambar kada suah makan usah duit ceramah. Ulun makan nasi di rumah, makan lauk, makan nang kue, kada suah makan duit. Ulun han lawasnya sudah ceramah, kada suah makan duit ceramah. Kada boleh katanya mengharap-harap kada boleh. Amun dijulengi orang ambil. Kada dijulengi hadengi. Ku budi kakak. Sidin kayak itu ceramah di wadah ulun malam nih buli kakan tak saja pantang kada membuli kakan ulun siapa takut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang mulia, wabil khusus para habaib, para masyayikh, tuan-tuan guru, dan wabil khusus saudara kita, guru kita, Al-Ustadz Hasanuddin Al-Banjari beserta tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan kegiatan yang diadakan pada malam ini dalam rangka bulan Rajab, mengingat kembali peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman saja sebelum turun ke alam dunia beliau berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi kita, apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Kata Nabi, sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Kata Nabi Musa, umatmu tidak sanggup, umatmu tidak kuat. Jangankan itu, yang 5 waktu ini aja banyak kada kuat. Sembahyang masih belum cukup. Ada yang balang kambingan, bahkan ada yang balang harimau. Kejajarangan sembahyang. Memang kalau kita hitung, cakap Nabi Musa ini memang sangat betul. Waktu kita cuma 24 jam sehari semalam. Kalau 50 waktu bagi rata 20 menit sekali sembahyang. Mana sanggup? Yang kasihan nasib imam. Kada kawa bulik ke rumah, hanyar menculuk sandal, hendak bulik azan bebulik pulang sidin. Sembahyang pulang berdoa, habis berdoa pulang bulik pulang, culup sandal azan bebulik pulang. Dijamin imam tuha di masjid. Kada sanggup. Kita pun yang berkabun kada sempat ke kabun. Hanyar menculup silawar hendak begawi, azan pulang, pacol pulang. Sembahyang pulang. Habis wirid baca doa, bulik ke rumah, culup silawar hendak begawi, azan pacol pulang.
Akhirnya silawar rabit culup pacul itulah. Yang kesian pengantin hanya. Yang tuhagin kesian juga. Umatmu kada sanggup. Nabi menerima saran Nabi Musa. Ini bahasa isyarat kepada kita. Sehebat apapun kita, belajarlah menerima saran terhadap nang tatuha pada kita. Nabi Musa itu tatuha pada Nabi kita menerima saran. Padahal Nabi paling hebat sudah. Kenapa? Karena kadang-kadang menurut kita bujur, rupanya menurut orang ada yang lebih bujur. Walaupun ambat kita kada salah, tapi ada yang lebih bujur lagi. Sahabat Umar radhiyallahu an, beliau mengisi pengajian barangkali taliwat lawas. Lalu ada yang sakit parut hendak berkantor. Makanya ulun di mana aja ceramah kada lawas kada. Nih pulangam jam 10.30 deh. Nah, jadi ada yang sakit parut nak berkantor ditahaninya, alhamdulillah berhasil. Berkantor kada bersuara, tapi berbau. Baunya terhambur sampai ke hidung sahabat Umar. Ya sahabat Umar, siapa yang berkantor nih? Ayo keluar, bauduk sana. Ada bagus di pengajian kada bauduk. Yang berkantor bingung dia. Hendak keluar ketahuan kawan bau kantor. Maka buhin talu tambok pulang dah. Kada keluar sahabat Umar sudah marah. Akhirnya sahabat Ali memberikan saran. Puja sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan cuman yang berkantor disuruh keluar. Suruh keluar berataan, suruh bauduk berataan, sudah bauduk, suruh berbulik berataan. Biar kada ketahuan siapa yang berkantor. Sebenarnya punya sahabat Umar bujur dah. Tapi lebih bagus lagi punya sahabat Ali, lembut lagi caranya. Memakai sahabat Umar. Ayo haju sahabat Umar, ulun minta maaf awan yang berkantor tadi. Ini kalau kada putih hatinya sakit. Kalau awak mengantuti orang minta maaf wajar. Awak karena kantuti orang minta maaf takor. Sudah dikantuti orang minta maaf pula kita. Kalau kada putih hatinya. Itulah para sahabat mewaris Nabi selalu menerima saran. Karena Nabi melajari kita nih harus selalu menerima saran. Kenapa? Sebab palikulli syai'in maziyah. Setiap kita nih ada kelebihan. Sekalipun banyak kekurangan. Maka jangan kita mencari kekurangan orang. Tapi cari kelebihan orang untuk menutupi kekurangan kita. Kalau mencari kekurangan orang, orang kurang terus say. Mentingkatan kita nih banyak kurang. Wali kada. Tentulah banyak kurangnya. Biar wali murid makin banyak kurangnya. Ada cerita orang nih pintar, sekolahannya dia lagi saking pintarnya. Kalau sekarang gelarnya doktor profesor dah. Di sini dia ada sekolahannya lagi. Sekalinya hendak mengadakan penelitian menyeberang laut yang tidak terlalu luas. Pakai jongkong. Yang mengayuh jongkong berdua, hadapan sikong, belakang sikong. Jadi orang pintar ini duduk di tengah. Di perjalanan berkayuh menyeberang sungai yang luas tadi, profesor tanya, kalau tingkatan sekarang, kata beliau, kau nang di hadapan tamat sekolah apa? S1 kah S2 kah? Mana ada BSS-an baik katanya. SMP cuman. Kenapa? Kada melanjutkan duit kededek putus di perjalanan. Kata orang nang pintar tadi, kesian nasib muding. Berarti kau sudah menyanyiakan sepertiga hidupmu. Berenaya kada berduit pang. Tanya pulang nang di belakang, ikam pang ding S apa? S nang apang pa aja, SD kada tamat. Kesiannya nasib muding. Berarti engkau ni lebih parah lagi menyanyiakan separuh kehidupanmu. Sekalinya di tengah laut tadi jungkong bucur. Karam tinggalam. Kata yang berdua tanya Pak Profesor tadi. Pian bisalah berkunyong Pak. Bisalah berenang. Jasidin mana bisa aku berenang. Masya Allah jenang berdua. Berarti Bapak ini sudah menyanyiakan seluruh hidupmu. Kenapa ini karam nih mati pian. Kami masih ada separuh lagi bakunyongan kehigala kan. Ada kurangnya. Makanya kita ini selalulah mencari kelebihan orang, minta saran dengan orang-orang nang tatuha pada kita. Nah, Nabi kada langsung menghadap Allah. Tadi bersama malaikat Jibril. Nabi minta pendapat lagi dengan malaikat Jibril. Sehingga malaikat Jibril mengisyarat boleh, baru Nabi menghadap.
Ini bahasa isyarat. Kita nih hidup harus saling menghargai orang lain. Amun langsung kan kada menghargai malaikat Jibril. Tadi kan berkawan, dihargailah. Mintalah pendapat. Kalau tadi kan menerima saran. Kalau ini minta pendapat, belajar kita menghargai orang lain. Kita kada perlu minta dihargai, tapi kita yang belajar menghargai orang. Kita nih maunya dihargai orang kah? Tidakkah sama saja? Tidak pernah tersanjung dihargai orang, tidak tersinggung orang tidak menghargai. Kalau suka disanjung itu namanya orang aanjungan. Kalau tersinggung tidak disanjung namanya orang perajuan. Kita nih bagusnya disanjung dengan tidak sama perasa. Seperti orang kada berkabun. Orang kada berkabun, kada pernah senang hatinya sawit mahal. Kada pernah susah hatinya sawit murah. Karena memang ini kada berkabun. Tak apa susah. Kita kan tak punya apa-apa. Semua kan titipan Allah. Ilmu titipan Allah. Bisa beramal anugerah Allah. Berarti kan bukan kita yang hebat. Allah yang kasih semuanya. Untuk apa kita merasa tersanjung? Cuman kita bisa ngomong cuman. Kalau orang tidak menghormati, panas juga. Surpi dah membuktikan. Saya kan mengganti kawan ceramah di satu tempat. Rupanya kawan itu menggantikan kawan juga. Jadi ulun ini angka 3 paling oncit dah. Asalnya orang hebat dari Provinsi Jambi yang ceramah. Undangan bersebar dah. Seminggu sebelumnya beliau membatalkan. Panitia cari lagi nang harat di Kuala Tungkal, Tanjung Jabung Barat. Sekalinya dapatlah kawan yang harat tadi. Rupanya isok acara hari ini dia panggil saya. Karena ulun ni suah belajar wan sidin walau kada lama. Ulun nurutlah sami'na wa ata'na dengan perguruan. Uji sidin gantikan aku ceramah di satu tempat. Tuliskan sidin ngarannya, akhirnya cari yang ngaran gini. Perjalanan saya pakai sepeda motor lebih 1 jam. Kedinginan ulun. Sampai ke tempat kedapati diherung orang. Ini ulun ni bisa dianakkan di Galawang nih. Akhirnya ulun berberanikan diri. Siapa yang punya nama nang dicatat tuh. Nang ulun bawa diperiksa apa kata orang ramai. Belum ada Pak, masih di rumah. Ketua penelitinya di rumah masih. Orang acara ada parak. Pergilah saya ke rumahnya, dibilangi alamatnya, masuk ke Kabun Hubi. Soalnya tamu anjing sasahnya. 2 kali anak tajurang mbak buka. Nyaku nasib tulak ceramah karena sasah anjing. Sampai ke rumahnya, sekalinya penelitiannya belum mandi. Masih berendukan lagi. Andoknya tuh kuning pink warnanya. Lalu dia bilang, tunggu Ustadz katanya, aku nak mandi dulu. Jaku ini terbalik nih. Penceramah menunggu panitia. Aturannya cara panitia nunggu penceramah. Ini namanya terbalik. Kalau apam terbalik bagus. Jadi apam balik mahal harganya. Kalau yang ada terbalik limping ngarannya. Hadengnya sampai ke tempat. Sekalinya ketua panitia kata sambutan. Hadirin, minta maaf kami panitia nang ceramah hari ini tidak sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Yang di undangan itu adalah orang yang tidak asing lagi di tengah-tengah kita. Orang yang hebat tapi beliau membatalkan, kami panitia mencari gantinya yang kada kalah hebatnya, ketemulah orangnya di Kuala Tungkal. Rupanya beliau berhalangan juga. Maka dikirimnya lah ustadz yang sudah ada di hadapan kita minta maaf. Ujar ketua panitia, ulun pun kada tahu dengan beliau dan kada tahu siapa namanya. Pikir hati, hungangnya orang nih. Apalah salahnya bertanya siapa nama saya. Orang segagah saya tidak kenal apa kata dunia. Iya, bingung juga ulun. Pikir hati ulun belum tahu dia. Kan timbul sombongnya kan. Maunya kita dipuji orang kadang biasalah. Tapi yang penting kita menghargai orang lah, beda pendapat biasa. Yang penting jangan pecah belah sebab beda pendapat. Hargai pendapat orang. Orang Bukhari itu beda pendapat juga. Imam Syafi'i dengan gurunya Imam Malik itu ada sependapat. Di kunut itu ada sependapat. Kalau Imam Malik ada berkunut sembahyang subuh. Kalau Imam Syafi'i berkunut, tapi saling menghormati. Imam Syafi'i itu belajar Imam Malik tuh membalik kertas tuh ada berbunyi. Saking beradabnya, walau kada sama pendapat, fatwa kada sama, tapi beliau dikasih izin untuk berfatwa. Umur 15 tahun dikasih izin Imam Malik dah berfatwa sendiri. Maka fatwa beliau sembahyang subuh berkunut. Tapi hebatnya beliau sembahyang
Di tempatnya Imam Malik, subuh beliau tetap berkunut tapi tidak mengangkat tangan, menghormati Imam Malik. Nah, itu namanya menghormati tapi tetap konsekuen. Nah, konsisten kah konsekuen kah? Dengan pendapat sendiri begitu. Pendapat tetap pegang tapi belajar menghormati orang. Kata Kiai dari Jawa Timur kemarin, di zaman dulu ada orang Kiai Wahab namanya. Kiai Wahab itu senang sedikit-sedikit pertandingan. Sedikit-sedikit pertandingan musabakah tilawatil Quran. Memacu semangat anak-anak belajar Al-Quran. Tapi ada kiai nang keras kada mau bertanding. Uji sidin jangan ditanding Al-Quran. Al-Quran dipelajari untuk dibaca, diamalkan, kada ingin bertanding, kada uji sidin. Kena kekanakan keungahan. Kata Imam Wahab, enggak. Pokoknya tandingan memacu semangat. Kata yang keras tidak bisa, haram hukumnya bertandingan. Tapi hebatnya, walau beda pendapat, tapi rukun. Kiai Wahab mengadakan pertandingan, mengundang kiai yang keras tadi, datang. Kiai Wahab ini pandai masak. Kalau Kiai Wahab masak, nyamannya luar biasa. Ini orang bermasak nyaman tuh tangan-tangannya. Kalau tangannya memang hebat bermasak, walaupun hundang galah yang dimasaki nyaman. Tapi kalau tangannya kada hebat sekalipun hundang papai yang dimasaki makin kada nyaman lagi. Karena tangan itu salah dari awal deh. Itu salah ambil. Makanya kada nyaman. Kada salah kada orang bahari itu tangan-tangannya nang nyaman ya iyalah. Tergantung tangannya. Apa yang diambilnya. Mentambil ikan karing kayak pang nyaman. Tapi kalau tambil ikan kakap nyaman terus say. Disuguhilah kiai nang karas tadi. Dimakan sidin. Sudah habis makan beliau bertanya Kiai Wahab. Macam mana Pak Kiai? Nyamanlah masakan kami. Alhamdulillah kata Kiai nang karas tadi. Masakan sampian nyaman, nikmat. Tapi perlu sampian ketahui. Musabakah tetap hukumnya haram. Kan? Pendapat tetap tapi terus menghargai. Beda pendapat ada masalah. Tapi kita terus saling harga menghargai. Lalu ditawar 5 kurangnya. Tidak bisa kata Nabi Musa. Akhirnya 5 tinggal 5 waktu. Yang 5 waktu ini kada kau ditawar lagi. Ini harga mati sudah. Walaupun kita tuha kada boleh meninggalkan sembahyang. Makin tuha makin hati-hati. Kalau kau jiun nisok. Kada kawa sembahyang berdiri berduduk. Kada kawa sembahyang berduduk berebah. Sembahyang berebah kada kawa berisyarat mata. Isyarat mata kada kawa hati jadi ingat holo. Hati ingat jadi hati mati itu. Artinya apa? Sembahyang sampai ke mati. Kita kada usahlah banyak-banyak sembahyang sunat holo. Nang 5 waktu ini jadi diherego. Kita kada kawa seperti Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal tuh kalau sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Kita kada sanggup. Kita sembahyang tarawih nang 20 tuh aja banyak mencilat masih. Malam pertama sampai 15 panuh majelis. Panuh surau. Panuh langgar. Hampir panuh masjid. 21 ke atas hilangan. Kami ditungkal. Kalau di sini mungkin parah lagi. Model mencilat tarawihnya. Barang enak 5 waktu ini jadi diherego. Kita kada kawa kayak sahabat Utsman. Di dalam kitab Nasaihul Ibad. Sahabat Utsman itu kalau sembahyang malam, sembahyang sunat dapat 2 rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama habis Fatihah 15 juz hanya rukuk. Rakaat kedua habis Fatihah 15 juz hanya rukuk. Salam khatam Al-Quran. Kita tidak sanggup. Alangkah tarawih saja imam membawa 1 juz, malam besok tahan pindah masjid. Ada hendak lagi sembahyang situ sidin. Apalagi sampai khatam, dijamin makmumnya bulik bertaan. Termasuk ustad gin bulik juga. Khatam kayak apa sampai ke subuh kita kena ngomong sahur. Tapi paling tidak 5 nih aja diherego loh. Jangan sampai ditinggalkan karena dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Siksaan orang kada sembahyang 15 macam. Sabu buting kadang sangkupnya kita mikul. Ada di antaranya siksaan kaina orang kada sembahyang disiapkan ular apabila mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Panjang ular itu perjalanan sebulan. Kalau berjalan dari kepala bulan Rajab, bulan Sya'ban ya sampai. Kira-kira panjang ular itu kepalanya di Banjarmasin, buntutnya pas di hadapan rumah Ayu Tinting. Jauhnya. Tak rumah Ayu Tinting. Itu yang mematuk. Bayangkan. Maka kita kalau anak kada sembahyang menjerit hati kita. Kenapa bakal dipatuk ular yang sakitnya cukup 60 tahun.
Tapi ujar Nabi, siapa orang maha ragu memelihara menjaga sembahyang 5 waktu. Uzur sembahyang tu 2 aja. Pertama taguringan janak kada terbangunan. Subuh ni taguringan janak sekali bangun jam 7. Guring mati ada berdosa. Ada sembahyang kada berdosa. Tapi bila bangun wajib kada. Dalam hadis tarhib dalam hadis Bulughul Maram kayak itu. Kesiangan wajib kada. Nang kedua kalumpanan. Lupa kada apa-apa. Tapi mun ingat bayari di kada. Maghrib tadi kada ingat sembahyang kada apa-apa. Isya kada ingat pulang biasa. Subuh kada ingat pulang kebiasaan. Zuhur kada ingat pulang luar biasa. Asar kada ingat pulang orang gila. Maka orang gila kada wajib sembahyang. Itu mengaliran orang gila kada wajib sembahyang. Nih itu jangan kita tiru. Tapi kalau sembahyang dipelihara akramahullahu bi khamsi khisal. Karena dimuliakan Allah 5 macam kemuliaan. Pertama, yarfa'u anhu diqal aisi. Dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya kada gelisah, hidupnya kada susah, hidupnya kada resah karena ada yang matur. Untuk apa kita resah? Ada masalah. Dijadikan Allah orang sugih, alhamdulillah, kawan nyumbang. Dijadikan Allah orang susah, nasiblah sudah. Minta sumbangan, apa payahnya? Gampang aja hidup nih, gampang. Sebenarnya hidup ini kan usah dipaksakan. Susahkah, sugihkah? Nyaman aja. Ulun ada mengiringi mobil truk. Tulisannya sebenarnya biaya hidup murah. Jadi orang miskin bisa hidup karena biaya hidup murah. Yang membuat mahal tuh karena gengsi. Ikan karing tamban tuh murah 7.000 sekilo. Tapi karena gengsi hari-hari bu ikan karing keciuman rumah tetangga. Terpaksa menukar ikan kakap. Imbaham 70. Gengsi namanya. Ya aku bujur juga betul orang nih. Bagus tulisannya tuh. Ada juga tulisan jadi belakang mobil. Ya Allah, jauhkanlah daripada segala bala. Tapi dekatkan selalu dengan para janda. Wah itu malisit pula. Malisit juga. Jadi hidup nih santai aja. Lagian Pak Ai Habib Mustafa jadi orang sugih itu kada nyaman. Yang nyaman tuh seorang sugih. Men orang kada nyaman memang hujung nonton handa orang sugih. Lagian orang sugih kada menjamin makan lebih nyaman daripada orang susah. Kadang terbanyak orang susah makan pada orang sugih. Karena banyak pantangan. Kenapa pantangan? Karena cek terus kesehatan. Jadi tahu di penyakit. Ulun ada kawan yang sugih-sugih. Ada yang susah. Tulakan kami keundangan sesamaan. Sekalinya nang sugih, jauh abang bedulu. Ulun nak melihat kayak apa jagaunya mengawat nasi. Sekalinya setengah sandok juga ngawat. Nang diambil tuh sambal jengkol. Nang pakai cabai hijau bercampur ikan karing tipis. Ya aku napa kadang ambil rendang daging, dah sanggup pusat katanya. Tensi naik. Apalagi tulak keundangan wan bini. Hanya karena mencibuk kambing, jenang bini. Hawas kau, bila rabah kada ku harago. Makanya mana makan nyaman jangan bawa bini. Akhirnya hendak daging kada dibelahkan bini. Tensi naik, belum dimakan naik tensi dah. Orang susah tetamu makanan. Melihat daging, alhamdulillah ada perbaikan gizi. Karena di rumah lauk kangkung manjang. Habis cibuknya, nasi cibuknya, daging cibuknya, ayam cibuknya, panuh piring. Di endaknya di bawah, kalau ada kucing belukup di sebelah kelindungan. Habis. Karena ini akan tahu di penyakit. Ada orang sugih cek terus kesehatan. Tahu di penyakit. Ada orang jatuh 70 dah umurnya. Ditakuni dokter. Ada lebih si penyakit nih, pada aja. Tensi nih baik aja. Jantung normal. Kolesterol asal disuah aja sedih. Normal dia nih dokter. Kibatnya nih 70 tahun umur kada bisa penyakit. Nah pamalan pian jangan diperiksa aja sidin. Mau kada diperiksa iya tak ai periksa. Mau kada tumpang tindih juga penyakit. Orang susah tadi berhimat meminum nang sop kambing tuh. 2 mangkok habis balik ke rumah. Menik juga kepala din. Masuk angin aku aja sidin. Sikdikiaunya nang cucu ambil akan balsam co. Ambil duit 1000 ping tuh. Karukakan belakang nenek. Dikarok alinang anak, alinang cucu, habang lecok aja neneknya, habang ni aja, habang aja.
mengarik belakang peninian kayak memarut nior gancangnya itu abang terus saya. Tapi karena sangkaannya masuk angin, habis bekarok wagas. Kenapa? Allah berjanji dalam hadis kursi, ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Aku kata Allah membalas hambaku sesuai sangkaannya kepadaku, maka sangka baiklah kepadaku kata Allah, maka balasannya akan baik. Sangka baik, maka ada di dalam kitab disebutkan orang ini amalnya kada cukup lagi masuk surga. Begitu mati susahnya, tapi inya kada pernah putus mengharap rahmat Allah. Inya sangka baik, rahmat Allah lebih luas daripada dosanya. Sakarat maut bukan main susahnya, menunjukkan bakal musibah dalam kubur. Tapi kada putus asa menyangka baik dengan rahmat Allah. Di alam kubur disiksa, ada putus asa, tetap menyangka baik, rahmat Allah akan ada. Diadili di akhirat nanti, diputuskan dia masuk ke dalam neraka, inya kada putus asa mengharap rahmat Allah, karena rahmat Allah pasti ada. Sangkaannya kayak itu. Digiring ke dalam neraka, setumat mengulih, dipanggil malaikat, kata malaikat, kenapa kau mengulih terus? Dibawa ke hadapan Allah, dibawa ke dalam neraka, ngapa mandang ke belakang? Ujar sidin, aku kada pernah putus asa mengharap rahmat Allah, karena sangkaanku rahmat Allah lebih besar daripada dosaku. Maka kalau begitu kata Allah, karena kau menyangka rahmatku akan kuberikan kepada engkau, kau masuklah surga dengan rahmatku. Maka kita kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa. Ditanamnya kelapa habis matian dimakan babi, tahudu ditanamnya pulang habis matian karena kemarau, tahudu ditanamnya pulang habis matian karena banjir, tahudu ditanam din pulang akhirnya si dinang menanam matian. Sampai ke mati orang bekabun kada putus asa, maka kita sangka baik terus dengan Allah. Lagian orang sugih awan orang susah sama aja pemakan. Orang susah minum secawan, orang sugih secawan aja. Mana ada sejarahnya orang susah secawan, orang sugih seimbir. Ngintu sapi ngintu. Orang susah tolak keundangan baku puya syuting. Orang sugih syuting aja. Mana ada orang sugih bertumpang 7. Itu bukan orang sugih, itu orang wawangalan gitu. Ada orang sugih kada. Jadi santai aja, hidup santai. Kehendak kita nih bisi anak bungas banget. Sekali lahir anak tetangga nang bungas. Anak seorang lahir kayak sawit terandam 2 bulan. Oma memberi marasnya kulit kada memberi kapingin, rupa pirut, masya Allah. Marah kita kada susah, Allah yang atur. Lagian kan orang bungas kada menjamin hidupnya lebih bahagia daripada nang kada bungas. Orang hidup bahagia bukan dijamin dari wajahnya. Banyak kayak orang nang kada bungas tapi bahagia. Banyak orang nang bungas tapi nasibnya kada beruntung daripada nang kada bungas. Ulun melihat di televisi Indosiar gasip-gasip nang selebriti, nang para artis toh. Apa beritanya? Beritanya pernikahan diambang pintu perceraian. Ulun melihat bininya bungasnya, ay sayangnya julun dicarayakan. Caka julung kau usaha Hasanuddin aja kumalaran. Dicarayakan pulang. Nang laki gagahnya minta ampun, dicarayakan. Sementara di kampung ulun, rupanya pas-pasan. Nang laki kada bungas, nang bini kada bungas, tapi sampai ke mati kada bercerai. Kenapa? Sebabnya takutan bercerai. Mencarai bisa kada dapat lagi gitu. Tulak ke laut awan ulun, sama-sama mencari karang. Ulun ni paai orang kampung. Ustadz guru kita Ustaz Hasanuddin kemarin ke rumah ulun, tu rumah nang di kota. Sudah di kota berdiam. Semalam ulun diam di kampung, di padang nyamuk, di padang agas tuh. Saya ini nampaknya cuma orang kota, padahal orang kampung aslinya. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, sing penting penampilan. Penampilan orang kota, padahal ulun orang desa. Itulah ke laut mencari karang, pakai tungkah tuh nah. Papan berganding-ganding agak melangak, tajunakan di beting tuh. Nang laki meninjak, nang bini mahanjam duduk di tungkah. Kayak tiwadak behentak lemak bang. Maipi karang di lubang tuh panuh bakul bulikan kakak lotok tuh.
Sampai ke kalutok naik nang bini laki mengunjah karang di bawah, menyurong karang nang bini menyambut di atas, melacung ke kalutok nang laki meingkul kalutok nang bini menimba banyu kalutok. Hebatnya orang ini, betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini kada dibawa, siapa nimba banyu kalutok? Maka dibawa. Aku tak bisa hidup jauh darimu. Kayak mana jauh? Mun kalutok 3 meter panjangnya. Bahagianya. Lagian Pak Ai, orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Orang bungas kada menjamin dapat laki gagah. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Bini ulun kayak Ayu Tenteng, takon ni Ustaz nih. Bungas, ulun kan kayak Afgan juga. Orang nang bilang kayak Afgan, ulun tadi ceramah di sana, ketuanya bilang, Ustaz mirip Afgan katanya. Ini tadi ditelepon pulang, nanti malam besok ditunggu katanya kedatangan Ustaz Afgan. Orang nang bilang aku Ustaz Afgan, bukan aku ngaku-ngaku. Memang begitu. Kawan saya menelepon dari Jawa, Pekalongan. Ulun kan mondok di Pekalongan halam. Sekalinya ditelepon, Ustaz ya ada gambar Ustaz pakai kacamata, pakai jaket, mirip Afgan. Ulun kada sadar kalau ulun ni gagah. Coba pang, julun lihat mana video Afgan doh soalnya diputarkan benyanyi Afgan, judulnya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan desa bujur mirip Ustaz Taiman ulun. Lagian bu ay nang di luar, bisi laki gagah kada menjamin hidup lebih tentram daripada bisi laki kada gagah. Kadang-kadang bisi laki gagah justru jantungan. Hanya dikuringi laki merangot dah. Semalaman guring berbalik belakang. Digawe na laki mhantamon siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, jangankan dikuringi orang, dipandiri orang gen merah. Ujasiden. Siapa yang hendak je? Aku gen telanjur nerai ujasiden. Amun laki gagah tulak di malam minggu pakai Honda PCX, pakai HP Android, cerucut batimoy, pakai parfum Casablanca. Ditakuni kada karuan jawabannya. Sekali jam 1 malam belum bulik, istri di rumah pasti gelisah. Ditelepon, kenapa kada bulik sekalinya? Nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Berarti dimatiinya. Timbul curiga, di mana dia? Sama siapa dia? Sedang apa dia? Maka HP dimatiin. 3 pertanyaannya. Ambil cawan nak minum tup kelepasan pecah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Kalau bininya mengambil cawan pecah, lakinya sedang di luar, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri, ku menangis membayangkan. Coba tarai kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 kada boleh, 2 hari kada boleh kan masalah. Malah kan kada humap aku di rumah aja si Dena. Makanya hidup santai saja, nang penting sembahyang dipelihara, tenang hati, semua ada yang ngatur. Yang kedua, dihilangkan Allah azab al-qabri, azab kubur dihilangkan Allah. Dalam kitab Nasaihul Ibad, supaya jangan disiksa di alam kubur, selain sembahyang 5 waktu dipelihara, Ujasiden ada 7 amalan. Kalau ulun sampaikan nang 7 sampai subuh kada selesai. Karena ulun kada hafal sumunyaan. Jadi ulun nang hafal aja sampaikan. Awaluha al-ikhlas fil ibadah. Amalan di alam kubur pertama kalau beribadah yang ikhlas. Kita hadir di majelis ini yang ikhlas. Merasa nyaman, merasa mesra karena kita kehujanan rahmat Allah. Apalagi kita membaca cerita tentang Isra wal Mi'raj, sekaligus menghauli guru kita yang mulia, guru sekumpul. Makin lagi kita merasa bahagia, seakan-akan kita dipandang Rasulullah, seakan-akan kita dipandang oleh Tuan guru kita, guru sekumpul. Maka mesra kita di dalam nih, senang kita, seakan-akan kita ada di hati Sidin. Karena beruntung kita nang dapat meletakkan orang soleh di hati, tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati Sidin. Mesra, ikhlas kita malam ini datang. Kenapa? Panen pahala. Ini pahala kita hadir nih. Ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Aku lebih suka dapat pahala hadir kayak ini daripada pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Dalam keterangan lain, lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang. Ulun 5 hari dah di Banjar Ustaz. Belum ada melihat orang mati lagi. Berarti kan jarang orang mati.
Apalagi berdiam di kampung. Di kampung cuma 20 orang. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Ada orang lagi. Tapi kita datang ke sini pahalanya lebih baik dari itu. Maka mesra, ikhlas. Ulun bulik dari Pekalongan. Bulik mondok, kiai panggil. Uja kiai kambilah, boleh. Tapi ada dua pesan. Pertama, Ujusidin ikam hendak berdakwah, hendak mengajar, tapi pesan ada dua. Pertama, Ujusidin ikam jangan kasar orang. Jangan pernah kasar dalam penyampaian. Karena kita kada tahu yang hadir itu siapa yang paling dekat dirinya dengan Allah. Kadang-kadang Ujusidin ada orang biasa-biasa saja, tapi kehebatannya luar biasa, hatinya tawadu, merendah, dan selalu ingat Allah. Ini baik pada kita. Untuk apa kasar? Gus Dur tuh penampilannya sederhana. Pergi ke Pekalongan ceramah, ribuan yang menghadang termasuk Habib Lutfi. Datang Sidin, maka Sidin yang ceramah. Pakai baju batik, seluar panjang, masuk ke dalam pulang. Kopiah Sidin yang ngintu-ngintu pang. Dipakai Din, santai. Habib Lutfi menyambut. Habib Lutfi yang mencium tangan Sidin, padahal orangnya sederhana. Sekali ceramah, judulnya santai. Apa judulnya? Uji Sidin, 3 pertanyaan, jawabnya 1 kesalahan. Pertama, Uji Sidin, kenapa rumput sampai tinggi? Yang kedua, kenapa gigi sempat sakit? Yang ketiga, kenapa bini sawat betianan? Jawabnya 1 kesalahan, terlambat mencabut. Nah, kalau dipikir-pikir betul juga. Kalau rumput tuh ancap mencabut kayak pang sawat tinggi, gigi cepat dicabut kada so sakit. Yang ketiga, aku kada berani nyambat. Nah. Sederhana, tapi Gus Dur tuh hafal Al-Quran. Beliau 1000 nomor HP hafal. Bukan tanggung-tanggung. Guyunan, tapi bujur Sidin. Sidin puasa sunat. Katanya kita makan sahur puasa sunat. Di perjalanan tengah hari, cari warung kita makan. Puasa Asyura itu kan pahalanya sama dengan pahala puasa setahun. Jadi kata sopirnya, Gus, kita kan puasa. Ya sudah, kata beliau, kita ngambil setengah tahun aja. Karena kalau puasa sehari kan pahalanya setahun. Jadi kita ngambil setengah tahun aja Sidin. Kan guyonan namanya. Tapi kan ada niat sudah. Santai, orang santai. Nomor HP 1000 hafal, coba bayangkan. Kita nomor rumah orang, nomor HP. Orang rumah aja kada hafal. Hafal sih kok cuman. Nomor budak itu cuman yang hafal. Kenapa? Karena kada wani menyimpan di HP. Paksa itu hok menghafali itu 3 bulan menghafali. Telepon pertama sasat kemintuhaan juga. Dah ada cerdas, kita kada cerdas, makanya kita santai saja. Ada kiai tulak pengajian. Ini jangan memandang luarnya saja. Sekali tulak pengajian. Sekali tulak pengajian, buliknya disangui. Disangui bungkusan 2. Cuman orang ini kada berbilang, hagian dibagi 2 kah? Sidin berduaan santai tulak. Cuman orang kasih ini ada oleh-oleh saking pengajian, monggo dibawa. Kada bilang dibagi 2 apa kada. Di jalan kiai berpikir, aku jadiin tulak berdua kawan santri. Diberi 2, sauting ganal, sauting halus. Tentu dibagi 2. Sampai ke rumah Uji Sidin, santri, ini bungkusan halus bawa bulik sana. Nang ganal lagi aku. Nah, dibawa bulik. Naik ke rumah, bini sudah guring. Oja kiai, bu nyai tangin dhisik. Ini ada oleh-oleh saking pengajian, monggo didahar, silahkan dimakan. Sekali dibuka nasi wara isinya, dia dibelauk, aja kiai berarti lauknya yang di bawah santri itu. Rupanya belain, nasi belain, bungkusannya lauk belain. Santri buka, ya Allah banyaknya ikan haruan bepanggang, ayam bepanggang. Alhamdulillah aja santri luar biasa, nang punya acara akut santri saja. Sebanyak ini lauknya, bagaimana bayangkan kiai nang bungkusan ganal tuh. Gak ada tahu nasi wara nang ada. Makanya ulun kaman aja tulak undangan kalau dikasih nasi bungkus, ulun kedahakun langsung bagi santri. Aku tahan becungkong memukai tunggal bungkusan. Nang lauk hayam hagin ulun nang hintalo gin santri. Rugilah ulun yang ceramah, ulun dapat hintalonya dapat hayam. Jangan terpesona penampilan luar saja. Yang kedua aja Sidin, kalau hendak berdakwah yang ikhlas, kemana-mana bawa duit. Kalau kau panitia kada ingat menyangui, kayak panukar tiket bulik begitu. Karena ya guru
Penceramah tuh kada boleh mikirkan amplop. Beliau aja nyambet jadi gue bulikakan. Karena amplop itu sudah dipikirkan panitia sudah. Kada usah. Ulun minta maaf lah. Selama penceramah kada pernah makan duit ceramah sedikit pun kada pernah. Selambar kada suah makan usah duit ceramah. Ulun makan nasi di rumah, makan lauk, makan nang kue, ada suah makan duit. Ulun han lawasnya sudah ceramah, ada suah makan duit ceramah. Kada boleh katanya, maharap-harap kada boleh. Amun dijulengi orang ambil, kada dijulengi orang hadangi. Kubudi kakak. Sidin kayak itu ceramah di wadah ulun. Malam ni buli kakan, tak usah aja. Pantang kada membuli kakan ulun. Siapa takut? Kada boleh kita. Amanah memikirkan ceramah, mikirkan amplop, mau cai ceramah. Ada berakah lagi yang datang ini. Sekalinya bujur, cakap guru ulun dah. Suatu saat ulun tulak ceramah. Tambang ulun 440, menginap di penginapan. Berdua wan santri, makan sup ayam kampung berdua 50. Isok diambil orang pakai sepeda motor 1 jam setengah. Sekalinya disambut pakai kelutuk 40 menit, bulik kada disangui orang. Sampai wah ini. Untung ulun buat duit. Saya kadang buat duit hutang penginapan. Orang segagah ulun nah penginapan hutang apa kata dunia? Dunia aja bingung. Kalau orang jelek hutang wajar-wajar lah. Orang gagah. Tapi ulun belajar ikhlas. Sekalinya tulak ceramah suatu saat dijulungi orang banyak banget. Tapi pikir kenapa banyak ya? Sekalinya kada lawas telepon panitia ulun. Ustadz dia minta maaf, tersalah julung. Jakun apa? Terjulung duit wakaf je. Caka tahu HP itu mati, tahu serang aja. Ambilnya pulang. Jakun memang betul lah. Panitia ini PHP, pemberi harapan palsu namanya. Yang ikhlas supaya nyaman di alam kubur. Sedikit lagi nah. Supaya nyaman di alam kubur. Imam Syafi'i pertama jangan hasad. Kita jangan dengki di orang. Rezeki kada pernah tertukar. Orang dengki kada nyaman. Melihat orang nukar TV demam seminggu. Melihat orang nukar kulkas sesak napas sidin. Melihat nukar TV mati kada ketahuan. Jadi kada nyaman jadi orang dengki. Rezeki kada terpehurup. Sehebat apapun kita kada ada yang sanggup menembus pagar takdir Allah. Orang baharijar bisa menerawang nasib kekanakannya. Jadi ada yang ditarawangnya nasibnya mati disambar buaya. Kawitannya takutan pindahan ke pegunungan. Ada hendak lagi begenak di tepi pantai. Lawas di pegunungan kada boleh keluar. Anaknya ganal. Bisa menggini abahnya begawi mencangkol. Rupa tercangkol betis, luka, infeksi, buruk, mati. Sekali diteliti apa? Cangkolnya cap buaya. Loko. Lapas buaya darat laut, buaya darat nyambar. Makanya kalau nuka cangkol jangan cap buaya, cap cacak aja kada kau nyambar. Yang kedua, supaya nyaman di alam kubur, jangan pati menyambati di orang. Banyak gawian lagi. Nang rabbir pirli warhamni watub alaya. Itu gini kada dibaca. Hagin apa nyambati orang. Kadang nang disambat itu kada bujur sepale. Ada semuanya bujur. Ada kawan bercerita. Orang Banjar liwat di kampung orang Jawa. Betakon. Ada pengantin. Sopo sing manten kang je. Orang Jawa boten ngertos. Oh, orang Banjar boten ngertos pangkawin. Viral cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Padahal maksudnya kada tahu Jisidin. Sekalinya minggu hadapan liwat pulang. Ada orang meninggal, betakon pulang. Sopo sing mati kang? Boten ngertos Jisidin. Kemali kang jamarasnya hanya seminggu kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kali kang ja. Timbul fitnah. Kenapa kita nih selalu timbul fitnah? Karena suka menyambung cerita nang kada baik, nang kada jelas. Kita kalau hanya mendengar, kada menyaksikan bisa salah. Ada kisah pulang. 2 kisah lagi mas, bila topik ya lagi. Ada kisah pengantin hanyar. Pengantin hanyar ini malam pertama hendak mengadakan surprise dengan bininya. Kejutan untuk membahagikan, namanya surprise. Surprise ke surprise kah? Pokoknya kayak itu. Manukar durian sebiji, tapi nang belum langkang. Karena sudah langkang baunya tahambur. Maka si igiannya hendak nukar 2, duit kedede. Ipar banyak, mau dibuka di ruangan tuh kada cukup. Ikan kapar masa kuning, banyak ipar ulah paning.
kayak apa nah dibuka duit kada cukup menukar banyak sebiji nukar nang belum langkang dibungkus rapat-rapat bawa ke kamar hasrat hati kena tengah malam berduaan membuka di kamar cuman kamarnya di bersebelahan wan mintuha maka dindingnya terplik nanti 3 mili nang tipis tuh sedikit aja bergerak di sebelah kedengaran mintuha jadi masuk ke kamar tuh nah ranai kayak kucing maintai tikus ada bergerak ada sudah tengah malam dikira minanto mintuha guring dah rupanya belum nang mintuha ini maintai juga sekalinya sudah tengah malam bebisik nang laki buka ding ancapi buka no apa aja mintuha ini kakanakan nih hendak membuka bapak depadah pulang caka dijujuhut pikir hati mintuha sekali dibuka apa aja pisit bangai aja paksa jenang laki karas bangai nah oh jamin tuh gawat nih hanya terbuka sedikit dah karas jadi setelah dipaksa sekalinya tagulimpas tangannya karena durinya berdarah aduh bang ya sakit terdarah jenang minta ini nih gawian berpaksa-paksa nih lalu sampai terdarah sekalinya nang laki pulang nyambet mading nyamannya dalam hati minta iya kau kenyamanan ambat anakku terdarah sekalinya nang laki bersurah pulang coba pangding ya tawari mama lu ku hendak hajua wajah mintuha ini kurang ajar minantone hendak menyebelah pulang padahal kan durian kisah minanto kan durian cuman paham mintuha kan lah lain makanya jangan suka menyambung cerita nang kada baik kata Imam Luqmanul Hakim kita nih ketujuh banget mencari nang kada baik tuh ketujuh banget boleh kita coba aja Imam Luqmanul Hakim nak kita bawa kuda sekong nah kita tunggangi berdua apa yang dinilai orang tentang kita soalnya berteman orang banyak ini iya abah iya anak sama kejamnya masa kuda satu dipakai berdua salah kalau namun kayak itu Imam Luqmanul Hakim nak ikam turun aja ikam menonton kuda abah di atas jadi orang kena menilai baktinya anak wan kawitan sekali bertemu orang banyak apa orang banyak kejamnya orang tuawan anak nyamannya mau ongkong duduk di atas anak tuhuk menarik kuda di bawah nah jasidin salah pulang coba pulang berhuruf nah ikam nak di atas abah di bawah biar orang nanti menilai bertanggung jawabnya orang tuawan anak sekali bertemu orang banyak model inilah anak durhaka nyamannya mau ongkong di atas kawitan bertarik di bawah jadi kalau nurutakan orang ini tahu bisa salah terus karena orang kada beretaan sukawan kita sehebat apapun kita kada semua orang sukawan kita tapi bila orang kada sukawan kita jangan khawatir masih ada orang yang sukawan kita Ustadz Abdul Samad tuh gambarnya tuh gambarannya ya mirip itu kalau ceramah tengah malam banyak yang datang seorang ceramah tengah malam siapa yang datang kuntilanak tapi ada yang kada suka masih Imam Syafi'i itu hebatnya ada orang yang kada suka Syekh Imam Nawawi Banten pun pernah terfitnah terpindah dari kampung pada akhirnya dibulikakan pulang hebatnya bukan main ada orang kada suka pada Syekh Nawawi itu pernah dengan Kiai Khalil Bangkalan Madura bertemu rupanya asik bicara ilmu sekalinya kada ingat sembahyang zuhur hari jam 3 lebih kata cerita Mbah Dimyati Rais Am Kaliwungu sekalinya ujar Syekh Nawawi bagaimana Mbah Yai kalau sembahyang di sini waktunya orang nyanda kada cukup ujar Kiai Khalil kita sembahyang ke Makkah aja pegangan tangan pejamkan mata dibuka hitungan menit cuman di hadapan Ka'bah dah santri ulun menakuni ulun Ustadz bisa laju aja ke Makkah bekiceng mata jako nompat pejamkan mata pejamkannya jako buka sekali dibuka ngapa masih di punduk Ustadz ya jako bulikan deh aku kada lawas di Makkah aku nuker tiket PP dah pulang pergi makanya aku jangan lambat-lambat buka mata gila aku kalawan santri jako santri kita beradu kecerdasan aku nanya kau milih mana bini bungas tapi akhlaknya kada baik yang sekong akhlaknya baik tapi kada bungas kau milih mana santri aku satai milih nang bungas tapi akhlaknya baik jaku yang itu sudah dikawini orang sisanya ini pang lagi kalah pulang kutanya lagi yang ketiga jaku kita badu kecerdasan kau mana hendaknya dapat bini bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit kata santri aku mencari bini nang bisa mencari duit lakas sugih jaku justru terbalik lambat sugih kenapa duitmu kada aman di mana aja kau menyimpannya dapat yang cari anak lemari dapatnya kada tak kumpul duitmu akan cari bini
kalah pulang. Sibatnya Sidin ada nak ketujuh. Imam Syafi'i itu, Syekh Imam Nawawi itu, apalagi binang imam di sini ada setuju biasa aja orang. Lalu bagaimana? Oh, ya Imam Luqman Hakim kayak ini caranya. Jangan dinaiki kuda nih. Kau tuntun sebelah, aku nonton sebelah. Jadi orang kada menilai. Soalnya tamu orang banyak tetap bilang, ini iya abah iya anak, masa punya kendaraan kada dipakai. Nah, kan? Menurut akan orang kada habis-habisnya kita nih. Oh, jana anak kayak apa bah? Tarusakan kada kah? Jana abah napang narusakan, menurut akan salah terus. Baik kita tutup sampai di sini aja. Lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.